Shalom. Adorang setapu kedepe parminggu ta martangi yang nahohong mahita diingan atabi. Amin. Mari demahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amin. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang aka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang aka namasan waeng, manang aka narosogot, dang tarbaheni manirang hita, sian haholongon ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Salehon jala pahot madihami roha si songoni. Ramoti akan naposom maradopon pangasungi ni si bolis. Asa maluan nasida sian pangujunan, dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan, dohot partano batuan nami, saito gumahami di dalan si dalanan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita.
gema sikat dipatik di minggu tasadarion. Ima sada Petrus 5 ayat 7. Tinggakon hamu manasa hinol sohon ni rohamuna tu ibana. Ai disarihon dohamu. Ido sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata. Sai pargugui mahami. Mangulahon patik mi. Amin. Mari de mahita. Tatopoti madosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona mahami alani i. Ali debata nami pardenggan basa jala para siroha doho. Ala anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di parbadia tu rohan nami be, asa tarbain hami mangoliho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabesahat hami Tuhan ngoluan nasora suda, napi nabagabagam dia akan naporsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Isebe songonodo hata ni Jehovah. Unang ho mabiar ayahu dosi luluon ho nunga pola hujau goarmu au napunaho hasangapon madi debata na digijang. Amin.
debata epistel di mingguta sadarion, imanatar surat di 2 Korin 12, mamukasian ayat pitu sahatu ayat 10, tajahama mergati soring. Jala asa unang huhagi jakon aka pangukapon na sumurung na tuahu, hona basir-basir doahu di sibuku, ima suruan ni sibolis na mamupuhi ahu, asa unang hupatibo diriku. Gabe didok ibana tuahu, tukma asini rohaku diho, ay dihagaleo dosun tibul hagogon, asa tagonan ma hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaleoku, asa songgop tuahu hagogon ni Kristus. Ido sahatna, martua maakan atumangihon hata di debata, jalan no peopsa. Amin. Marede mahita. Tindako maha porseautai, songon nahinat dako ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rak mahita mandok. Aporsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangi dohotanu. Aporsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehoba na sasadai, iman tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea si Anton di perbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata natu mau na bernit di panghuman misilatus nama tetar paja lo ibana di hau penor silang na tua tu benotoru dunung tanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun de debata Jehoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea ditodi perbadia, jaradong sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia taina mandok, mulak mangoluso dangin halak naung mate, do dia ngoluan nasora suda. Amin.
tabegema titingna masa di minggu ta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Oktober 2022, Parjolo, Goar dohot topik minggu, Goar ming ni mingguta sadarion, Minggu 10 dung Trinitatis, topik minggu, disarihud debatado ganup namarukil. Paduahon, tikting parbagason, tikting paduahon, naeng majalo pasu-pasu pardongan sari peon ma Andreas Palanjani anak niamata perlindungan sirait tubuni inata komsia boru pakpahan nahinan ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor Cipinang Asam dot orwana kezia hasian boru pakpahan boru niamata John Hasiholan pakpahan tubuni inata Nurdina boru sinaga ruas ni Gereja Kristen Protestan Akola Epiphanias Kota Bekasi. Alamat Harapan Indah 2, Klaster Harmoni Blok Hajet 9, nomor Pitu Bekasi. Pamasu-masuan hari Sabtu 22 Oktober 2022 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul sia wib. Tolu pilihan tujoloni langgatan. Sadarion Minggu 16 Oktober 2022 di sude ibadah papungupelian tujolo nilanggatan dohita secara khusus laho mangurupi korban gempa di Tapanuli dohot nahumaliang lasmarohata pasahaton peliani. Opat, perubahan jadwal ibadah sekolah minggu dohot praremaja mulai Minggu 10 Oktober 2022 hobartu program panitia pembangunan di HKBP Sutoyo dalam rangka rehab lantai tolu dohot lantai opat gedung sekolah minggu HKBP Sutoyo dimulai pelaksanaan tanggal 3 Oktober 2022. Songonoma perubahan jadwal ibadah sekolah minggu dohot praremaja. Naparjolo SD kalas tolu sahat tu kalasonom tetap masuk pukul 7.30 sahat 20.30 bertempat di lantai 2. Paduahon praremaja masuk pukul 10 sahat tu pukul 11 bertempat di lantai 2. Tolu, SD kelas sada dohot 2 beribadah secara virtual melalui tema di Pasahat Huriata. Palimahon, pertanyaan sektor. Kamis 20 Oktober 2022, Patu Pauni Huriata do pertanyaan sektor secara tatap muka masuk pukul 10 sia tolu puluh. Nama kasuhuton pertanyaan ini sektor Mayasari, Kapung Baru, SMA Semea, dohot paduan suara kantate, paduan suara HKBP Sutoyo. Tua karuas nama dohoti pertanyaan secara live streaming, link YouTube dibagihon marhite WA grup sektor. Paunopon, pertanyaan sektor Perumpung Barat. Jumat 21 Oktober 2022, sektor Perumpung Barat naik patupahon pertanyaan sektor Laos memilih calon situa sian sektor Perumpung Barat. Rap dohot kor ama dohot keluarga. Nama kasuhuton pertanyaan ini keluarga situa inaktius pakpahan inangi boru aritonang. Disosoi maturuas na di sektor Perumpung Barat asaro madohoti pertanyaan ini. Papituhon, kebaktian bulanan paduan suara kasih choir. Sabtu 22 Oktober 2022, paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo naeng patupahon kebaktian bulanan. Nama kasuhuton kebaktian bulanan ini keluarga Harjono Pane inangi borusi hobbing masuk pukul 10 sia tolu puluh wib. Alamat Jalan Letjen Sutoyo nomor 22 Gang 45. Pawaluhon kebaktian bulanan paduan suara kantate harmonik. Sabtu 22 Oktober 2022 paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo naing patupahon kebaktian bulanan. Nama kasuhuton kebaktian bulanan ini keluarga Desten Simatupang inangi borusiahaan masuk pukul 10 wib. Alamat perumahan Alamanda Regensi Blok C Walu nomor 20 Tolu RT 10 Sada RW 20 Sada Tambun Utara Bekasi sektor Parserahan. Pasiahon ibadah bulanan remaja HKBP Sutoyo dohot pelajar sidik.
Sabtu 22 Oktober 2022, remaja dohot pelajar Sidi HKBP Sutoyo patupahon ibadah bulanan maringana di lantai 2 Serbaguna HKBP Sutoyo masuk pukul 11 WIB. Disosoi tu remaja dohot perguru malua HKBP Sutoyo asama dohoti pertangyangan bulanani. Pasapuluhon perubahan jadwal ibadah minggu. Minggu 23 Oktober 2022 masuk ibadah pukul 6, pukul 8.30, pukul 10 sada WIB masuk songon nasomal. Ibadah pukul 10.05 WIB dirubah gabe pukul 10.06 WIB. Siala adong acara perpisahan dohot mangojakkon pendeta di HKBP Sutoyo. 10 sada mutasi pendeta. Minggu 23 Oktober 2022 di ibadah pukul 10 sada WIB dipatupado mutasi pendeta Rudi Sinarto Luban Raja STH MPD, pendeta fungsional di HKBP Resort Sutoyo, napidda tugas gabe pendeta Resort HKBP Panai Hilir, Distrik 26, Labuhan Batu. Di sude ibadah papumupelian tujoloni langgata dohita marhiti amplop si pasahatota tu keluarga pendeta RS Lubaraja STH MPD. Songon hamaulia teota saliling makubasi di HKBP Resort Sutoyo. Lasmarohatta pasahaton piliani. Acara diuduti tu pelantikan pendeta Andreo Fernandes Raja Guguk SSI Teolog MHUM. Dosen Sekolah Tinggi Bibel Pro HKBP gabe pendeta fungsional di HKBP Resort Sutoyo. Duksidung ibadah udutata do acara ramah tamah di lantai 2 Serbaguna. Nah di dohotan ni 2 halak ganup paduan suara, 2 halak ganup sektor, 2 halak ganup kategorial, parhalado dohot tamu huria. 12. Pelajar Sidi HKBP Sutoyo. Minggu 23 Oktober 2022. Parguru malua reguler A dohot reguler B libur. Siala adong acara perpisahan dohot pelantikan pendeta di HKBP Sutoyo. Paduahon parguru malua khusus namar guru di Minggu 23 Oktober 2022 pukul 10 tolu digat 3B masuk hari Sabtu 22 Oktober 2022. Patuluhon Minggu 30 Oktober 2022 parguru malua khusus maka tidakon haporseaon di ibadah pukul 10.05 WIB. Dung sidung madohoti parsiajaran mulai sian bulan Agustus 1 Oktober 2022 tolu bulan ma lelengna. 10 tolu rapat program kerja anggaran tahun 2020 tolu Dewan Dohot Seksi. Disosoi matu Dewan Koinonia, Marturia Dohot Diakonia, Rap Dohot Seksi asa dipatupa rapat program kerja dohot anggaran tu tahun 2020 tolu mulai hari Senin 10 Oktober 2022 saat tanggal 10 November 2022. 14. Rapat panitia pesta tahunan kesehatan Dewan Dohot The Harmony of HKBP Sutoyo. Dohot jadwal pesta tahun kesehatan Dewan Dohot The Harmony of HKBP Sutoyo Boima dijaha di warta cetak. 15. Barita Habot Niroha. Nunga Jumolo Maru Jungolu pertemuan Simamora Duda. Rabu 12 Oktober 2022 tutup umur 74 tahun. Sian sektor SMA semea. Tuhatama nama ngapuli sude keluarga na tininggalhon. Lahu pasikopon tiktingon boy mata jaha di titing cetak. Songonima saha nitikting di mingguta sadarion.
Marede mahita tapasahat ma peleata sada be di bagasan las niroha. Marede mahita.
Nameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madi hita saluhukna. Di hamuna damang dohot dainang hatani debata turpuk nagabe jamita di mingguta sadarion di mana tersurat di buku panurirang Nehemia bidu 5 ayat sada saat rodi ayat 10 tolu. Nehemia bidu 5 ayat sada saat rodi ayat 10 tolu. Tapai hutihut ma asa tujahahon sian joloon. Alu-alu ni situan natoro. Dungi mengangguk badar ma situan natoropi rodi jolmanasida dopak haha anggenginasida halak Yahudi. Ayadong do deba namadok torop do hami nang anak nami dohot boru nami say salion nami maeme asamanga kami jala mangulu. Alayang gona deba madok ikon lehonon nami nama haumanami. Porlak anggur nami, dohot bagas nami, bahen sikoram. Asa terbaik kami manuhoreme, managam haleon. Adong muse deba akan amadok, nunga huurang kami hepeng bahen garar ni rudo turajai. Haumanami dohot porlak anggur nami sikoramna. Nuaing pe ia songoni sibuk ni haanggi nami. Songoni do sibuk nami. Aka anak nami pe lau songon anak nasida do. Hape idama. Ikon lehonon nami nama anak nami dohot boru nami bahen hatoban nunga pola mangadop deba sian boru nami jala marhagogo o debata tangan nami haumanami pe dohot porlak anggur nami nunga sahat tuhalak na asing. Jadi terima situtuma aung dung hubegei angguk nasida dohot alu-alu nasidai. Jadi marpikir marohaku di bagasan. Laus mangonai hatama ahu tuhalak nasangap dohot tuaka iduk nikuma madok nasida. Nunga majalo bunga ni hepeng hamu hape ganup sian haha anggimuna. Jadi hupaluhut masada luhutan nabalga mangalo nasida. Dunginik kumamadok nasida. Nunga pola hita manobus ha anggita halak Yahudi. Akanaung targadis tu halak parbegu hobar tu gogot tabe dohot hamu naing manggadis ha anggimunai laus manggadis tu hita tahe jadi si bema nasida dang ha alusatsa dunginik kuma dang denggan pabahenam munai daikon marhabiaran tu debatat tahita
nian tama marparange ala ni pangisahion ni halap parbegu musutai nangau nang hahaanggiku dohot akan aposokku nunga kupasalihami nasida perak dohot eme ua ita salesehon ma utangon ua paulak hamuma tu nasida sadarion hauma nasida porlak anggur nasida porlak jetun nasida dohot bagas nasida rodi bunga ni hepeng eme anggur dohot miak naung tinunggumuna sian nasida dunginin nasida ma olo mahami paulakon jaladang be tunggon nami sian nasida bahenon nami ma songon nanidokmi dungi gujow ma akamalim lau supatolon manasida asa bahenon na khobartu khatai akub nii hupas pasma paradoraan ni bajukku huguk hudok sai songonima paspason ni debata ganub colma naso makajongjokon khataon sian jabuna dohot sian artana ikosongoni ibana tarpaspas jala luangan dungi sadok luhutani madok amen jala dipuji nasida Jehovah halak situan na toropipe diulahod do hobartu khatai disido saha ni turpuki di hamuna kadongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus tung suarong do sian hitaon tung suarong do sian sadok jolma na di portibion naboy lias sian parukilon naboy lias sian pergumulan di tonga-tonga ni golu manang nasongod dia pe statusna sudedo jolmai ikon menghadapi persoalan hidup manang parukilon. Manang namora pei, manang napogus pei, manang nahurang malo pei, manang namalo pei, parpangkat pei, manang naso parpangkat dohot akka status na asing alay sudedo menghadapi parukilon di tonga-tonga ni nguluon meragam do ka parukilon na diay manang na pinakilalahon ni ganup jolma atik pe adong naborat parukiloni adong dang pola haru duk boy do masa parukiloni di ngoluni jol masa peliling marukilibana alay adong do na di parukilhon ni jolmay dang apalaliling nung ngasipul meragam parukilo na tadopi di bagasan ngoluton dohonot tado ido adong do marukil jolmay alani mamikiri anak konna adong do na marukil sa tonga-tonga ton
alani hapuguson. Adong do na marukil alani akapabahenan ni suami. Adong do tiyak kainang. Jala adong do tong na marukil akahamiamon hinorhon niya kapangalahon ni ina. Mula usuk ko na kamon gudang ito rin non nilon non. Adong do ngulu ni Jolmay marukil aladang do pesikop di ibana parianak konon. Alay marukil do tong Jolmay nang penong adong yanak kon molonong nga matcay lileng dang marasokotan marukil do tong. Tong do gabi parukil. Marukil do. Molo sodapo do pe akasirokak ni todin yanakon. Marukil do hita molo diduddo ni parsahiton. Alani do honot tama gudang nay. Meragam do akanamasa natadupi di ngoluton. Alani do raben na didok marsisakwi say na mahita. Ate, molo pinabuha pe sahik ni bod tuhamu bahola ni tangi hodui anggo mabuat sahiti olo dodang pola rade. Jadi sudah mahita si sakui sahik nak di sudia kasih taono do parukilan nata do bi di hamuna damang do dainang ido na sinuarahon ni turpuk jamita di minggutta sadarion. Napabotoho songod dia maparsorion ni halak juda. Ahama namasa di tonga-tonga nungulu nasida. Di namangadu piragam ni parukilon nasida. Di namangadu piragam ni persoalan ni ngulu nasida. Dung mulak nasida sian habuangan Babel. Dung dipaloas nasida. Mulak tuhuta nasida ima tuhuta Jerusalem. Totudo do honota jalan jupang do dipikirata molo halak na baru dibebasson ate. Molo adong sian hurungan dibebasson itortaba do pakilalaan sahirana morudo sitaononi parukiloni. Jalaido rana pinikiran ni halak juda. Mulak na mahita. Nga bebas behita. Dang be dijajah halak Babelo behita. Dang disuruh-suruh halak Babelo behita. Nga dipaloas behita mulak. Sonang namara pakilalata. Ido anggo di roha nasida. Hapedok sangat nasida di Jerusalem akan namasa. Nung nga tarulang be Jerusalemi, huta na sidey. Nung nga magargar be parik ni Jerusalem, tembok ni Jerusalemi, dadaholan ni na magargar. Nung nga magargar be nang bagas joro, na binangon ni Raja Salomo na di Jerusalemi. Dohonot tama, hanya yang ada adalah puing-puing, reruntuhan bangunan. Totudo kadongan bolo tado pisongoni di luat tado di hutata. Si parukil honot todoi. Alanido. Ikom marsitutu manasida laho patureho ni saluhupna. Asaga behuta na boy ingana ni muse. Asaga behuta na boy tarida haulion na muse. Iko payipadenggan mapari nai. Iko ni padenggan makutai unang gabi tarulang. Dada holani. Dada holan si pikir honon nasida Jerusalem nang tarulangi jalan nang makarkari. Alay masa dosongon niyak kanidok niyak kadongan sudah jatuh tertimpa tangga pulang. Ay nung nga marukil bangsoy kinorgon ni Huta Jerusalem.
Alai ko nadopan nasida dope ancaman si anak kabangso na kumaliang. Iko nadopan nasida dope persoalan hidup sian halak Samaria. Iko nadopan nasida dope gejolak ningolu siat tonga-tonga nasida. Sian bangso isa diri, sian halak Yahuda isa diri. Iko nadopan nasida dope persoalan. Naboy mabait tu penderitaan. Ido no bora. Nunga madabu ditipa muse. Adong madisi Jepang. Nadidok na madurung dia nalitok. Gabe adong mapangalahon ni Jolma. Na Jepang di hati hai. Di hamunak kadongan. Melakukan kesempatan pada waktu kesempitan. Anggo hata ra mangurupi do ate. Anggo hata mangurupi do. Alai nama belgahudo dudunna. Nama belgahudo si porana. Ubahen nagabe dang tartea be. Ay masa masya tonga-tonga ni bangsoy sa diri. Na so adong be pardulikon mamikiri ke kerabatan di tonga-tonga ni ngolu. Isi petaho dang persoalan asal madapo tanau. Naso idok do hula-hula pe yalang do. Haanggi pe dialang do. Kekacauan di tonga-tonga ni ngolu do di pola pikir. Gabe marsiula aka ulaw nabi laho mga lului pangomoan na sa diri. Atik pe ikom mangay halak na asing. Hatik pe ikom menderita aka haanggina di tonga-tonga ni ngoluna dilabung na manang najonok tu iban. Alanido masama di tonga-tonga ni ngolu ni halak juda na di kuari na aturaparon. Maol makadongan mga luluy si panganon. Sangat sulit untuk mencari kebutuhan hidup sehari-hari. Pola doikon mersali emin na nasida asadong parbudaria. Pola doikon jolo mersali nasida asaboy nasida mangan. Asing ni ikon lehonon nasida mahaumana, lehonon na por la anggurna, lehonon na por la jetunna, laho bahen sikoram, bahen boroh, bahen jaminan, asatung tarbahin nasida laho manukor, narikot dingulu, asamangan nasida. Asing ni imu saya dihamunak kadonga di di bagasar turpukon. Iko palwason nasida ma anak na do boruna. Nagabi hatuban. Asal mamangan. Supaya dia mendapatkan sesuap nasi. Para orang tua membiarkan anak-anaknya menjadi budak orang lain. Asaboy nasida mangan. Dang holanido pe namanggo sa nasida. Nung hatsit alay ko manggarbalasting do pe nasida to akapanggomi. Imana ni na. Nga hatsit di Babel ukatsi do pe dusa nasida di Jerusalem. Keluar dari kandang buaya masuk ke kandang harimau. Maluas siya pamangan ni buaya. Alay masuk tu pamangan ni harimau. Sama aja. Lengkap ma penderitaan ni. Molo didok. Lengkap sonang ni rohay sukacitai. Ba ido dias ni rohate. Aleo nga lengkap be. Si taonon doho paruk kilon nasida.
Di hamunak kadongan na hinaholongan. Ido bay nagabe mangangguhi bangsoy. Dilo di bagasan turpukon mangangguk badar ma situan na toropi. Bolong nga dilo mangangguk badar. Mangangguhi hinorhon ni hinahasit na sotar katahon namin. Hinorhon ni parukilon na sotar katahon. Ido ben na didok mangangguk badar. Mangangguk badar bangso itu adupan ni debata. Alay asido rohani debata. Ditangi hod debata do angguk-angguk ni bangsonay. Alanido ben na disuruh panurirang Nehemia. Laho madapot ton bangsona. Disuruh debata Jakoba panurang Nehemia laho pauli-ulihon. Pature-turehon memperbaiki. Namasa nanyadopan ni bangsoy. Inorhon ni parukiloni. Di pasahat na toropima, namasay tuadupan ni panurirang Nehemia. Aha namasa, aha na dida nasida, aha na pinakilalaw nasida di pabuami. Ido ben nagabe pola tarimas panurang Nehemia ubege baritay. Aladang tarida be dinasida holong. Dang tarida be dinasida kasadaon. Alay nunga marsibua rarina. Marsibua pikiran na doa kasakapna. Dirimas ni panurirangi ido ben nagabe di dokibana mangonay hata masudi panggongkomi. Di hata ibana ma. Ala panggongkomi dang dibereng na masa di tonga-tonga ni masyarakat na. Mangonay hata maakka na paradongan. Ay kopola na sida madjalo broh. Iko jadi di parhatoban nasida aka anak dohok boru ni aka anggina. Jala ido sibo siri na ubay nagabe di pature panurirangima di tonga-tonga ni ngulu di parsaoran ni bangso Juda. Di amunak kadonga jojot do hita makilala ragam ni ngaporsuko di bagasan nguluton. Jojot do hita mangadopi ak kamasalah na boy mapaing ngulutog gabi hatit pakilalata. Alay manang nasungod dia peborat ni sitaonon ni ngulu ni Jolmay. Manang nasungod dia penamasa di tonga-tonga ni ngulutaw ni koporsia do hita. Bahwa Tuhan akan selalu ada. Dan Tuhan akan selalu hadir. Lahu mangurupi kita. Maragam do cara dohot metode na pinatupan ni debata lahu paluahok kita. Songod debata na madyaw panurang Nehemia lahu paluahon hasosakan na masa di ngolo ni bangsonay. Alanidak kaya habis cara debata lahu mangurupi kita. Di sarihod debatado ganuk na marukil. Iba songot topik ni Mingguta. Allah menjawab setiap pergumulan. Dadaholan pernyataan ini. Itu bukan hanya seruan saja. Tetapi itu adalah kenyataan. Nyata doi. Di patuduh debata asini rohana maradop po bangsonay. Laus songonido asini rohani debata. Pai huti-hut ngolut tasaha di bagasan partikyanon. Di nagudang akka
masalah-masalah na tadupi di bagasan ngulutong. Molo kehadiran ni si Nehemia mabuat menyelesaikan persoalan hidup di ngolu di bangsonai. Alanido benar disuruh debata Kristus. Disuruh debata amai anak nana sasadai tutonga-tongata. Asamian rap dohot hita ibana. Dada holan tamuai sabingi. Manang dada holan hanya berkunjung saja Tuhan itu datang ke tengah-tengah kita. Tetapi dia datang untuk membantu kita. Asa urupan na dohita disudi persoalan ni nguluton na tadupi di bagasan partikiano. Jala imak kadongan na iko gabi pos ni roha dihita di bagasan pardalanan ni nguluta. Alani marite turpukon. Tuhan memanggil kita sebagai orang-orang percaya kepada Kristus. Tarjodo sa luhut na halak na porsia di bagasan tuhatai. Asa totong patudukon ngolu na marhaudukot tu debata. Jala sibuan las ni roha matu halak na asing. Unang ma si bain arsak. Jala ido na tinegor ni debata marite panurirang. Nehemia namasa di nguluni bangsa Juda. Alani halak Kristeni dimanapun kita berada, manang di dia pehita. Tarjodoh hita, asa gabi sibuan las niroha, yang mendatangkan sukacita bagi siapapun itu. Alayo nang tabay las niroha ni tetangga, apa di jabu dan boy las roha te. Ya unang halak nasing binay Mekel na di jabu narap sa jabu do tiba dang boy binay Mekel. Gudang dusong ni buah ka mga kenang boy olo dusong ni ate. Bolo binigi di luar ina mata bu Nikel na happy. Alay dung ijabu amat todang boy hay bay Mekel inatay. So ni si balik na bolo ina tahun di luar jabu, begitu riang, begitu happy. Alay dakyay ba Mekel mata. Ya inatani halak teh boy binay Mekel ate. Ya inatani barang boy binay Mekel. Akay no pesongoni dora. Ya matani halak boy bay Mekel senyum. Ya matana sa diri subuh di bain senyum. Alay na nang lokonon dari bagasan turpukon na kadongan. Asa sudi makita si buwan las ni roha. Membawa sukacita bagi siapapun itu. Unang mama benarsak. Janganlah melakukan tekanan-tekanan bagi orang lain. Manang nasongod dia pe persoalan di nguluon. Unang mahacitu madukdukku. Tabay gabi menderita dongatay. Napaduahon molotaida dongata namarsak namarukil tarjodoh hita gabi si pangapul marado pondasida tarjodoh hita gabi penghibur bagi mereka. Unang mamasa di tonga-tonga ni nguluta meraih keuntungan di naso tempatna. Unang magabilas rohata. Mono tabereng dongatay susah. Tabereng dongatay marsa. Alay naing magabi si pangapul kita. Pembawa penghiburan, pembawa sukacita bagi setiap orang yang ada di sekitar kita. Ido na disosoy ni Tuhatta. Marite turpuk di minggutta sadarion ala totong do de bata manarikon ganup ngulu ni halak na marukil. Tuhan Allah akan menjawab segala pergumulanmu.
dan Tuhan akan mendengar dan Tuhan akan memberikan yang terbaik. Tuhan tama madongani masuk kita mangulakon na dinggan di tonga-tonga ning ulutaw. Amen. Martang yang mahita. Tuhan debata manami mauliate rohanami di kuali Tuhan. Di paluaso kami tumangi kon hatam di minggu nami sadarion. Macai gudang Tuhan paru kilon na wadupi kami. Akan amasa di tonga-tonga ning ulu namion na boy mabaik kami Tuhan busisaon jala takutan. Alay marhite-hite khatam nokutangiok kami. Sari honom mudo kami totong di pardanding ulu nami. Nang namangadupi parukilok kami. Ido pos ni rohanami di bagasan partikianot tua dopamu. Asa paso-pasomu Tuhan nasa pardalanan ning ulu nami. Togu-togumu kami Tuhan mangulahon na kopartulo mo ni roham. Asang giat gabi. Patubulas ni rohang ulu nami tuak kakalak na asa. Ngulu nami Tuhan gabi apul-apul maradop punak kadongan nami na marsitawonon. Alani pasu-pasu masaluhut na akasakap dohot akka ulon nami. Mangalehon narikot di ngulu nami di siap hari. Asaw nang marukil kami Tuhan. Dinalaho paradi ko nakka narikot di ngulu. Alay rupi makami di saluhut na marhite ko nakaparbuin ni naniula nami. Asaboy kami Tuhan sonang. Madala niya karya rin ngulu na pinasaka mi. Lumobila mamuji pasangapok ko. Di hari marsugot udutan nami matukan akaulon nami. Borhati mahami di bagasan gogo do hatauon ng haipason na sekkoy. Asaboy Tuhan tarulaw kami nakaulaw na pinasami to kami. Di bagasan lomo ni roham. Mga leonlas ni roham may dingulo nami. Ali Tuhan asima roham. Sahat tutangamu ma. Daging dohot tod dinami. Jalo matangiang ilek-elek na usobaw kami, holan mga sakon guarni anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amen. Di hamuna damang do dainang, kobartu suara ni titingta, mingguta sadarion, patupota mapanupahiyon, tuak kadongata, na makilalahon di bencana alam na masa secara khusus di Kabupaten Tapanuli Utara, di bagasan Las Niroha Mahita, la kopatupahon pangurupion, panupahion tuaka dongata noaeng na terdampak di Gempai, Marede Mahita. Tidak ada urusan kamu,
Tetangyakon ma pelian natapapungon martang yang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tu kami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jararamoti asa huparasya kami pelianon. Pati pulo na rajon mo di tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marohanami maritihite todim. Asalam utadahami godang ni sinem lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Maritihite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banoto ngaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tu kami, unang kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Di hamuda mangdo dainang nang haanggi narak patupau kita par minggu di bagas garijo di bagasan minggu kion. Suang songoni nang di hamu akamang akainang nama dohoti par minggota. Maritehon live streaming nasiat tongani bagas manang diingan anak kanasingi. Sian hami nama kubasi mingguta sadarion pasaton nami mauliate ma tuhamu saluhna. Saya tuhatama mamasuhita ipas jala margogo mahita madalanya karyari ni ulut tahun. Selamat hari Minggu marihita saluhna.